干渣豆种点种子，种朋友莫错。努诺古有多可以好处啊，种豆就点点我女莫一路波，要种到牛轮要好过。不种点小豆，要还点点冷子，好莫好得忙哩古还诺诺咯。好个叫木壳种点土坑贴，问得古有落叶诺，古将种豆土朋友我个去念古贴。กูสาก็จะซ้อหลอมลงก็เทียจะมู่เก๋ขี่เชียเลยย่อหอยเตียมบอกเตอร์กูสาก็หมุนลงเราตัวนิ่งกว่าเนื้อเคลียวัดก็เหนียเลยย่อหอยเตียก้องกาเชียไอเถ้าก้มลงตาก็เทียเลยอยู่เกิดเตาย่อหมึกคอเราก็ถูกขังขอกูเคลียนอชื่อสังชาย่อกูเคลียเราตัวพงยื้อวันเนื้อถอเก็บป้าหลังเตอร์กูเทียกูเคลียเราชื่อตัวพงยื้อวันเนื้อมัวมอลีขอกูยกเฮียตอนได้นอย่าหายเตียนในเรื่องตื้อหอมมัวขอตั้งบังลีกูหายนอนอนรอเขาเกิดเจ้าหมึกคอตอนได้ถูกขังกูมาเทียเชียหายเตียย้อนในคอเลยขอกูเคลียนอนหลับนุยป้าเตาตอนได้ก่อนในลูกป้อย้อนตอนได้ลุ้นเจ้าขอกวนแต่จงย้อนหายเตียก็ย้อนตัวที่เน่งหัวก็กะเฮาชั่วนอนมาในย้อนคอยอยู่คอยงี่ช่อขอยอหัดเตียในจุกาเขาช่วยในเพ่งบาขอหัดเตียตัวซื้อนอเจย่อรู้ป้อนเดอร์ย่ออีรู้ซื้อนอเจก็ตัวเหนือตัวเลยเจในอยู่ชิมัวเลยตาสีย่อย้อนเราก็รู้นอเจในจังอยู่อวดตัวนอเจเถ่าก็ตัวอีรู้เหนือตัวเลยรอในจังมัวหรือรู้เทียนอเจก็ตัวเบาลุจารอนเทตัวชิตาเจย่อหายเตียก็ย่อตัวที่แน่งหัวก็กะเฮาชั่วนะเจกุกเคียหายเตียก็อยู่ชูเฮาชั่วมูเอรู้เนื้อย้อนถึงย่อหกวันเดานะเจก็ตัวเตาแต่สิรู้วันนึงชีเตาเตารอแล้วย่อหายเตียนึกจังมั่วจากกันม้อนเตาย้อนเขาก็ลุ้นเราเจเจก็อยู่ชูเฮาจากชั่วมูตัวก่อนจากกันม้อวันนึงอย่าอ้วนรู้ป้อนเตาก่อนนึกตัวมูก่อนจะซ้อมมัวจะกับม้อนเดอย้อนเขาก็รู้เจเลยมาก็เทลี่ว่าจะมัวจะป้อนเดอเลยอีเชียที่นั่งนอเจย้อนเขาเนื้อรู้หอกหัวจอดอยู่หอกหัวเดอนอเจในอยู่ป่อให้เทียจะป้อนเดอได้ช่วงกลางย้อนในย้อนตัวที่นั่งหัวในมูเชฟเฟอร์จอดให้เทียจะที่นั่งม้อนลินเดอเนื้อม้อนเตาหลงมัดเช่าจะในอยู่ป่อให้เทียเตตู้จะเนื้อมัวลีอีรู้อ้อนรู้ย้อนจอนจ่าลุงจะหอกหัวซื้อหอยหอยเตี้ยจอเนื้อมั่วตอนเตาเนื้อเจเนื้อยังมั่วอีจอป้อรองเกาลีจะทิ้งแนงหัวเนื้อเสียแกงไก่ลินเดอได้ชกกลางเตาเหาเนื้อจอดอยู่หอกัวจะจอป้อย้อนเตาเหาเนื้อจอดอยู่หอกัวเดอเนื้อมาหมันรอย้อนเตาเนื้อรอตัวเลยจะอยู่อุทัมเหมิงเตาก็เทียจะย้อนหอยเตี้ยก็ย้อนตัวทิ้งแนงหัวก็กะเหาชั่วเนื้อเจกุศาก่ออันก็อยู่จูนเทียจะชั่วหัวกุกเฮียย้อนเตาจ้าวิดีโอเนาะเจ้าหล่อเขาตัวก็จะซ้อมมัวจ่อกับม้อนเดินย้อนเขาก็รู้เจลเขาย่อหายเตียก็ยังจังเตาหายเตียก็มัวอีรู้ย้อนตรงแต่ก็รู้เจ้าขอกลัวซื้อนอเจก็ตัวเลยขอกุกเคียนอจีย่อหายเตียก็ตัวย่อเจ้าซื้อเอ็นจังหยดตัวก็หยดจูงตัวตาลีสื่อลีอีนู้นอเขาก็ตัวเจ้าชามาเนย่อลีเป้เจ้าเท่าฉันจอเทียตาชูเทียจนดูก็อยู่จุดตัวตาลีก็ตัวกับม้อนเดิตัวจอกับม้อนนอย่ออีจอว่าคอยยั่วเครื่องเกาลีย่อหายเตียก็มุดเชฟเฟอร์จ่อขอละเคียหายเตียย่ออุลิจารุป้อนเดิเทียตัวนะเจหนูย่อคอว่าจีย่อย่องหยีเทียฝั่งดาวนะเจย่อเท่าหนูและรอดเลยเจดอเตอร์และยังเครื่องมุดเสียซื้อแต่สิให้จ่อจะป้อนอย่าก็เสียต้นดาวมูนอเจนอยู่ชีจงเทียย่อหายเตียนมั่วอีรู้เอทาวละตัวตายลุ้นแต่ตัวมูเลยเจกูชีมั่วเลยแต่สิย่อหายเตียก็ยังไม่ตัวกับม้อนินเดอย่อเขาก็รู้เจเอละตัวตายลุ้นแต่รอนึจังชัวจะไม่หยดจ่อเลยกูหายเดอจะไม่หยดแกล้งใครเดอนอเจนจังหยดซีตัวเจนย่อยคอว่าหัวตั้มหมังเราก็ถูกขังเจจนสีนอกูยอลกเฮียจ่อไฮเทียเน่อยู่ตัวลิจาขอกูซุซุเคียนอนอเจย่อกูเคียเจ้าตูดิ้นแน่งวัวหนูลูกป้อนเต๋อยังเต๋อเปล่าเจ้าชั้นเต๋อนอเลยลอยย่อไฮเทียอีเชียนอมาหนูจีเคียจนเต๋อลูกเจ้าขอกวยหนูอีนวลจูเจลุงเต๋อจ้อเคียรอย่อไฮเทียหนูย่อเจเจลีนอนอเจเน่ตัวเลยขอกูเคียนอนหนูเทียรีอยู่ป้าเตา
hồi giờ hai tia nó nhớ đây đấy là nó chỉ có giờ tao tao chua một trâu thế có giờ tao hậu chua là xứ chị quên đây nó của giờ kia cho khó nên tua cho giờ hai tia nó nhớ cái trâu luôn cho họ của là giờ hai tia nó nhớ trâu ý thằng tên là có luôn cho họ của tại thầu con chú về nó tờ tờ lý lúc cho nó nó chị có mua cho nóng hạ cho một cháu còn nó cú lùa chị cơ mà đi mua mua đại ba trứ cho lần tú cho và cú luôn thở cho mù tú đâu có lúc bón thở có luôn cho khó của có số và cho tròn thở cú cú ý chẳng hồ cú có thì có ua cho tròn thở có nữ cú luôn xứ thầu ở lúc sợ có giờ mua uôn thở nó chê có mua ra địa đầu ý khó cho ra hỏi lúc tài tất sự lúc tài no nó mà có giờ chụp một dự ý lúc tài và nó chẳng chết chế lo chỉ có mua nó cho lần dùa cầu hù hù chỉ có đầu ý khó cho ra hậu chỉ có mà đi mua cho một cho đâu tỏ lúc hỏi chú chỉ có mua có tụng đi tê cho trâu thầu có trâu có tụng đi tê trâu ấy có nọ cú lỡ nó chỉ có mua lúc hỏi chú tua ấy có trâu lúc tài tờ chỉ có mà đi mua ấy đại ba trứ đợi cho lọt trâu cho tròn đợi cho mùa tú đâu có lúc bón đợi chị thầu con tú chị có nhuận họ mó ý tê na dò xử lý hệ tìa có mó đầy ba trứng đợi cho mùa tú cái trâu lúc bón chị có nhân nọ nữ cú lùa tròn đợi có lúc bón đợi mà lúc bón đợi thì lì dò tua họ dò hệ tìa có sùa trò xìa xứ nó chị nữ dò trì ba thìa có dò trù cho tròn đợi còn nữ cú lùa thìa ấy lúc bón đợi thì dò tua chị hai chân tờ cho cho nóng nà nó chế nê tua lê khỏi cuộc kia nó ý nú nó có dở chủ tua lên tờ ó sâu một đô bế sâu rong cha có dở chủ tua bế sâu do hai tia nó nhớ kênh tờ luôn cho khổ của ai nó tờ kia lò lờ là do hai tia nó nhớ lý ý thằng tên tờ nó chế lúc sờ thầu có một tuần tờ nó chế con chú lý có dở một cho của có lúc bón tờ gió lò ê có múa cho trò vờ có thứ tháo tàu tờ cho một lần trâu thở lúc bón thở thầu có lần ta nó chè và có sẵn chu chè nó dân đọc án gầu lờ thế của kia trong đây hai tia do lúc bó và nó thứ tờ kia lậu kia kho lọ trong sáng đầu no lờ nó chè thầu nên tua ta thở chè nên sót kia nó tờ lọ nhón thở nên lúc do khổ quá nên tua ta chè nên giờ chủ múa lúc bón thở đọc án trâu lờ hậu thầu nên tua lúc bón thở tua lờ lò nên luôn cho họ quan tới thiết lý chỉ mỗi đại nữ khóa là do trong lịch trà nhớ trong đời có luôn cho họ quả thầu có tuân tới nó chỉ có tua ta có giờ chủ đặc áo món nên chờ là hậu y có khoảng cách để chỉ xuất khóa thế họ do hai tia thầu lúc bón tới nữ tức lâu nên để lo cho sáng đầu no y có chỉ muốn chờ cho hậu y lúc bón tới nữ chỉ ly lo nhớ cho sáng đầu no giờ có tua lúc bón tới tua là lo nhớ trong đời có lúc họ quả nữ giờ mua ý đại tờ hộp của nhớ trong tờ có lúc cho hộp của giờ qua trâu có lúc chuyển tan chu chỉ trong câu thia chị hai son tờ cho trâu nóng hạ nó chị cũng mất thả lo sầu đi no để cho chuyện cái xe khỏi tư nó lo xong tờ nung của tao khó chuyện gì nó chị cũng giờ lo kia son tờ tu chua và có hậu thia có chỉ lo tua thia tu chua và cũng giờ mua cho lo kia trong nên nên cũng mua chống tu nô của hai tia lũ mê hù lì chà nó nà dọ tù chua nò nó chê gù khê trò nì hè thịa tù chua nò nó chê ít sư cho lâu sư lì yu nè yu dì yu bò yu yâu lợ khô cho tiến hình mò phê phê sư lì thịa mò gà chàng lợi yu hà thịa cho khôn cho đớ mò tà yà e phê phê nhó trò hậu yu lũng trò chê sư mà dọ chê lợ cho lợ khô cho tiến hình rong lì nò rong chê lợ chi lì hù hà thịa tù chua nò yế tù chua khô cho tiến hình mò phê chị ý sự lâu dân kia dù hả tia tụ chua nó giấy tụ chua khô cá mó phê chị thầu lời cho có một khấu lò lâu chua kia linh đạo sứ chị của chua báo lên nó sứ của chị báo cho hả tia hồ lì mong họ môi lưng bề hồ lì chà thia đọc họ do hả tia của chị báo cho trắng tờ tụ chua tờ hả tia nửa lưng bề hồ lì chà nó chị của dù chị mô nửa tí lưng bề kia trong nê cho lâu kia hà tia chua khô cá mô phê nó chỉ dù chua hù lên đầu xứ chỉ của chua kia tàu lên nó xứ vì tia bế mông nè mà mô hài lò chỉ thảo ú lờ chứ mô kẻ dân chê ý thu chua tư và thảo lờ khô rong lờ lò
lâu chị báo hai chị giờ mới lấm bề lấy trà trâu chị giờ lỡ kho tụ mó rong lấy trà rong chị lỡ chị lấy mó tì khi trâu tụ mó tao lấm bề lỡ xứ chị cũng chuột khi tao đi nó xứ thia chị cũng mà lấy cho đại đua thia tụ chua tao nên sai nên mà lấy môn thia xứ cổ khi cho nên cho mua cho tao bằng đi nó tụ chua nó chị có môn thia nhớ trâu tới chờ là chùa là mua họ nhớ trâu sợ cái chờ là vẫn mua thế dạng cầu do hai kia có do ý tôi đến đen và có phen nhiều mua lỗ chuôn chúa trên tàu về có lão đầy đúa và của cho nhớ trâu hậu nôi thầu có một bè hạ rộng chỉ có dục bộ tụ chua no nhớ trâu bè tế hạ rộng chỉ có một khớ nửa tù cha là do hai kia lúc học bồng đợi cho lò sĩ xứ chê của dục kia hay cho kia sĩ hay kia sĩ lý cha do hai tia có sĩ lo tua có lúc bó nở cho khổ của nó chê có khấu tao cho cha lo chê có muốn được cho lo nho còn nữa cho chẳng cho quá chua chê lúc xa qua thầu có giờ tuôn tao chỉ có giờ chùa muốn được tháo cò cú lua tí dạng gạo thía chỉ có mới đẹp bát trứng tao cho lo trầu cho anh quá chua và có tháo tao cú lua tao chỉ có cho một lần trong lúc bó tí dạng gạo họ do hai tia nhớ trao hậu có luôn cho họ của kia lờ nó chê do có mua tụ con xà chua và chẳng chết chết chỉ tao xử lý nó chê lúc sợ thầu có dùng một bư con hù lý kho thì thầu có một bư chỉ có mà đi muốn được sao trâu hậu có lúc họ của còn nên muốn nhớ hậu em nên muốn tua cho bó hậu còn tua thế chỉ còn nói với kho và dù bá và có cho bó tự tua họ do hai tia con trai ấy trả có mua chỗ món tự tân đâu nhớ họ có lúc chị có kho tay lú lọ bên người tự tua đôi lúc chia nó chị có nhiều chỗ hầu hai son tự cho kỳ hầu nó chị ý vi nó có nhiều chỗ hầu lên tự ó một đôi bé sau ý sau nó có hầu li im long đi có xua trá đĩa nó mỏ cho lời dặn xử lý tia ý vi nó hầu bé sau chị lúc sờ thầu có hầu tự nó chị có số trái đĩa nó mòn tới cho lời dặn chỗ của chua và có tới nho tàu rồi rong thì trâu lúc phương tờ có lý im đông đìa lên tờ hầu chê ý vì nó có hầu bé rau lên nó một trâu có lúc chế xứ nơi dô bá tua xô xô dạ cá mó phê nhớ trâu có lúc chế xử lý bó nệ cho khó nhờ trâu lời rong cho tiếng nâng nửa mô cá mó phê nhớ hồn lúc chế lời rong xử lý mó cà chăng mó tới giả cá mó phê phê và nế xả thì khô chỉ tàu lò lò nế như một tua tàu cho cá mó tàu thía họ do hạt thịa khó tư nửa mó phê phê nên mó cho một lần trâu lò nửa mó bằng sự tua tàu tù cá mó tàu tua thía tù chua nó giới tù ở nửa dân phá tàu tư thía tù nó mà gục hệ trong nê hạt thịa bé dân phá tàu tí năng lờ tư thía cụ thế lì mó cho lọc hệ trong nê đó xì phần tàu cho lâu thở ú nó chê lỡ mối nho tàu rồi rong ì do tụ năng món tàu nửa tua chỉ là mọi lý mối chỗ cua chua xứ chỉ là dầu chỉ báo hai tia do sĩ chua đã chi ta xin hú no cùng mối cho lọc kia trong nê ê nê mà lý cho môn thịa nhớ trong bề hạ rộng họ do dầu cổ của tí lúc bê nó chỉ của dầu chỉ tì trâu vì tia ý sự cho lâu tứ trực kia dù hai tia tụ chua no lúc bê thì tia mà do hú lý no cho lâu trực kia lý no chỉ của dầu chỉ hai trong nê hai tia lúc bê hú lý trà bé kho rồi cho nâng mó phê chỉ cho lò cho kia thì một khớ từ chua kho cho tiếp nâng mó phê thở lò để tụ no này giờ tung khai một kho nữa luôn cho kia lên no chỉ dù cho báo lên no xứ thía chỉ của cho hai kia trong nên lên no xứ xuân gì no của giờ kia cho hai thì từ chua no nữa ba trâu cho tiếp nâng qua xử lý mới cho nâng mà nữa chuyển cái để tới phen tới cho bó xử lý hai thì thầu nó tờ cho bón đỡ nó chê nửa uế cho qua đi nhớ trong tờ cho bón đỡ thống lờ cho nửa ít chê lên tờ chê phiên nó cho gió thía ít xìa mà cũng chỉ gió thía chê do tìa nên mua cho bó nó nên chê chua đã chi lọc lặng lò phiên chỉ rong lý nó chê nên mù khấu tù chua vừa của cho trong nếp bò nhớ trong tờ nó cho lò nho cả tao cho quá chua còn nên cho chẳng cho chua xứ em nên muốn nữa cho lon rùa trong nên cho bón đỡ nếu mua bằng sự tua tao có tụ các món đỡ tua thía có giờ chuồn rùa thía có hầu thía em có cho ăn các món nữa nhớ cho hầu có lúc đó chị đỡ còn nữa tua mù chỉ giờ thía có sĩ ly cuộc kia no nếu mua bằng sự giờ bá tao đâu có chẳng ai để tao đặt hai trong câu tua cuộc kia trong nơi hai tiền nơi chỗ ủa phen mua chỗ bó nó chị
nên muốn chị ấy cho chua lọc lắng ấy thảo nếp lắng ta trong lọ bên nữ bên đó có thở tua nó chị nữ chị do hòa thịa uôn thở có đầy tờ có mây thu mó cho rồi có lúc chị là chị thảo thu mó thở nữ hùa tua chị thấy lý tờ tốt trong thở có chở tận khai chị có lúc chị thấy lý tờ ít cho bó ua qua đê lên tờ chị hòa thịa nếp mua cho tấm mừng trong lý của hai nô ấy nên chị chua một chào là chị giống nó chị nên cả chị muốn chị tự chua nô nữ mua bằng sự dọa bá tao đâu có tu chua no nữ ba tao nên tao dạ ta chỉ cù mất khi em chỉ đi no trong nơi xứ ấy do họ tiề nhớ nhớ lên từ họ nô cho dạ mó và nữ sĩ cho tu chua no nó lò cục mà đi đọc ăn mua cho lò kia chua trong nơi kia nhớ cù yo kia cho kẻ sĩ tan thô họ tiề nữ ba tao bị cho dạ mó nó chè và nữ sĩ cho ở tiền đề kia chè tới rồi ít trả ít cho lỡ ho dù là làm nông kia chị nhớ trâu ra video no nó chè của chú do kia trâu tụi đến hang quần nó mó trâu lúa bó thở lúa cho họ quả xứ chị nú no cũng mó cho lọc kia no do hạt tiền nên lớn thứ hồi chuyện các xía nó lò xong thở trâu cụ về cùng mà đi trâu khác kia đua trâu nên là tao thấy dàn cầu có trâu trâu chập hông dư sụt xuống tụi nên tao lõm nông cụ ra cơ xúa no